Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tiya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Miyerkules, petsa 19 di bulan ti Abril 2023, idanon ti ENR Online papagayam ti sabalpe nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dere apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Idasar mi apo di damag nga amu mi apo nga manginformar ken adda pakasiknan tay amin nga sangapada. Padaanan nyo apo ti live and exclusive interview tayo ken ni Dr. Alan Taylan. Kalpasan apo nga rimuari na po DJ death certificate. Dito may isang overseas Filipino worker nga taga Bacara, Ilocos Norte ken pimusay apo ijay Singapore. Anya deti rason wenno na ilanad iti death certificate tinasao nga overseas Filipino worker nga rason ti pipusay na dito iti mauawagan na po iti hemorrhage aneurysm. Anya nga sakit detoy kasano nga maliklikan gagiyem ken kabsat adda ka di pan nakainaig na detoy iti sakit na nga high blood. Dito apo tindeto pagsasaritaan wenno dumagen iti eksperto doktor nga mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan sa nga ili tayo. Iti detingal daw apo iti programa Damdamag ni Berto. Kabayatan na Secretary Benhor Abalus Jr. ti Department of Interior and Local Government mamati kanulay nga po iti rakurak nga addaan iti mang suporta nga ebidensya. Bureau of Corrections, target na apo nga palusutan wenno wayawayaan ti agarop nasursurok ngem limagasot nga balod iti daytoy nga bulan. Ani nga tapo ti rason no apay nga ano digitoy wenno na availan da nga tapo diti programa ti Department of Justice especially digitoy drug cases gigiyem ken kaabsat si bubukel nga gobyerno ti mga rami da po ti anya amin na pamuspusan tapnon ti kasta mapababa ti agbalin nga epekto apo ti El Nino phenomenon gagayem ken kamsat Hoy, digitay agpabakuna apo kada ti second COVID booster agagayem at the guidelines nga masurot gagayem ken kamsat ipanggi pa po iti COVID ada ti palagi pa po ti World Health Organization nga ti COVID-19 dati COVID adda laeng apo nga manglawlawlaw kada tayo ani nga ta apo digitay basehan tibiyang ti World Health Organization nga nangibaga iti kastoy kakabsat ken gagiyem. So pagsasaritaan dito pa apo ditoy gaputa agingga ka digitoy adda pay laeng apo digitay adda pay laeng apo digitay maapektaran iti COVID or dito pagilyan tayo nga Pilipinas. Supply ti bagas nga pagamamkan nga agkamtod adda makaumanay ure kanuno saan tayo nga agangkat iti balasyo taaw segon ti Department of Agriculture idi kalman adda deti grupo apo digiti Manalon nga mangkondenar iti panagangkat ti pagilyan iti bagas gigiyem ken kabsat Secretary Tebes iti Negros Oriental nagbalin nga ari-ari segon iti asawa ti napapatay nga gobernador ken mayor Degamo gagayem ken kamsat. Dagitoy ken sabsabalipay tampok pare di may nga oras nga panakaidanon kada kayo ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations sa po kaditi set of winners. Wano di kita nangabak kaditi 5th weekly draw. The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagayim kamsat. Adapay po sumarsaruno nga weekly draw. Sa hingga nga dito maabot po ti Mayo 31. Nga pa nakayuswat ti Grand Draw. Awan sa baling aramiden nyo. Tapno may kangkay ti gundaway. Wano chance nga mga bakarida kakadakil pa premyo. Eri the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Mapanlay nga po agupa kaditay cottages ti Blue House Beach Resort. Dita barangay 37 Kalayab, Lawag City. Dita baybay ket instant apo no inakuparyo di may nga upaan nyo di may nga cottage instant na insigida may kang kay abot di may nga Blue House t-shirt gagiyem kay kamsat. Then da kayo amin na po nga nagkukuyog manipod kaubingan naging ganat ti kataingan maikan apo iti raffle ticket gagiyem kay kamsat ya. Di raffle ticket, adistab na po, isurat yun dito nagan nyo, address, ken phone number yo. Advice lang po, lawagin nyo ti agsurat, kadiji di nasken nga isurat nyo, nagan ken ti address yo, including phone number, gagiyem ken kaabsat. Tapno di kasta, mabasa po, idi nagatender tayo, kadiji mid promo draw, gagiyem ken kaabsat, nga nakarapulan po, ti first prize 5,000, second prize 3,000, then third prize 2,000. Nagrigat nga basaen, di kitay surat, gagiyem ken kabsat. Nga mamuyo ka di, ada di kitay imay idi apo ka di jeng aldaw, nagpiknik ka, nga instant nga naalada diti premyo da, gaput adda da sa jay, gagiyem. Into no Mayo 31, isunso apo ti Grand Draw, ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, gagiyem kabsat. Agur-ure apo di kitay kakadakkel pa premyo. Third prize, 5,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken first prize, sanga 10,000 pesos gagayem ken kaabsat. Ken adupay nga consolation prizes. So niya pa itururay nyo, no kayat yung apot nyo pa nagdigos, iti baybay, iti barangay 37 Kalayab, Lawag City, derecho, iti Blue House Beach Resort, tapno may kang kayo ti gundaway, nga mga baka po kakadakkel nga pa premyo, kasagot apo iti detoy the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, babayang kadagiti agtagikwa, the Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, manipo di jay Honolulu, Hawaii. Adto iti maysa kadagiti nagasat nga bak iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid Promo Draw. Dati iti apo tinang-claim iti maysa prize iti consolation prize iti award 200 pesos. Congratulations. May ikasa nga po ng mga bak iti 200 pesos ako. Kumano ka lang po, kapapats ko. Kaya, 1 peso. Nagswerte. Nagswerte. May nagkagis. Nagbayad lang ti 500 or what? Nangabak ti 3,000 pesos ako. Dati ako nga promo na kaya na hindi Mayo. First prize, 10,000. Second prize, 7,000. And third prize, 5,000. Can 20 consolation prizes. Kaya adong aso. Ako dati kaya, nangabak ako, 3,000. Bigang San Pablo.
Barangay 19 sa Nibor sa Magserte. Katakat to ni. Sulit na sulit. Okay. Thank you, Next sir. time, okay. Thank you. Mga bakit ito, 100 pesos na po. Yawan tayo na ba? Congratulations, congratulations. May katuwa nga 500. Ticket number 742. Okay, 742. Angie Roque Morales, sa Barangay 23, 742. Ah, Thank you. ito, ikaw. Thank you. Thank you po. Congratulations. God bless. May kapat. Okay, alas 12:16 oras kakailan. Dito man narimana po ti pangaldaw na, ha? Nagasat nga pangaldaw, ha? Sapay kumatagdalin nga pwersa ti bagi, ha? Kenti kararwa po di kitay lakamin tayo when ipauneg tayo nga taraon para iti pangaldaw, ha? Nang iparwar ti alagaden ti Department of Health, ha? Para iti panagusar, iti wenno pa nakaitudok, wenno pa panangusar, iti may kadwa nga COVID-19 booster shot. Diti gigiyim kabsata para kadagitay kada tayo nga Pilipino. Kinuna ti Department of Health nga dagitay healthy adults nga addaan ti tawen 18 ag pangato ka mabali na po nga makaawat iti may kadwa nga COVID-19 booster shot nasursurok ng mabulan kalpasan nga nakaalada iti munan nga booster dose. Segon iti biyang ti Pfizer, Moderna, AstraZeneca nga mausar dito para apo iti second booster inoculation. Ti healthcare workers nga adaan po iti edad nga 50 ag pangato gagiyem kay kabsata ken detoy ket persona with comorbidity adda sakit na gagiyem kay kabsata ket makaawat laeng ti booster jobs kalpasan tinasurok nga tallo aginggana ti upat nga bulan depende ti brand wenno di first booster vaccine nga naipaay ken kuana segon ti Department of Health. Iti sa baling nga bangir, gagiyim kamsata, ti immunocompromised adults. Immunocompromised adult, ket makaala po ti second booster shot kalpasan, tinasursurok ng 3 bulan, manipod na awat na di jay first dose, wenno imuna nga bakuna. Kinunapay ti Department of Health nga awan ti second booster vaccine kadagiti edad ag 25 aging gana ti 10 ket 7. So dapat surutin ti dito po. Base iti kaudyan nga datos manipod ti Department of Health nasursurok ngem 79.1 million nga Filipinos iti naaramid nga panagbakuna kontra iti COVID-19 idinto nga adda nasursurok ngem 24.1 million nga Pilipino at tinakaawat iti booster shots nagpatingga po ti agpatingga into no Marso o nagpatingga di Marso 16 2023. So dapat nalawag kada kayo apo detoy ang mga tapabasulin yung tumanen ti biyang ti Department of Health. Diba, aging ka kadigito yapo, ket adu digito yung mga ibagbaga, sipo di nakabakuna anak, at kapsat keng gagayam, diya ka mo, no, at dakin agpaiso na detoy, when no konektado dito yapo, hindi pa nagpabakuna, digito yung ibagbagada, nga ag-agalin da apo, digito yung nagbakuna, gagayam keng kapsat, siya kakit awam met ti kwa, sika maki, at ag-agalem, awam met ti marikrik na, awam met ti negative effect na. So digito, nga iparparwar apo ti Department of Health, dapat surutin tayo. Saan tayo apo nga tartarantado nga magpabakuna surutin tayo. Okay, yulit tayo digite agtawin ti 10 ket 8 ag pangato nga mabalin nga makaawat wenno maipaaya na po ti maikadua nga COVID-19 booster shots masapol nga nalpasda nga nagpabakunan inem nga bulan
na bakunaan da ka di first dose 6 months sen tinapalabas gagiyem kamsat tapno mabalinda na po ti umawat when no bakunaan para ka di second dose. Siguna po ti Department of Health ti Pfizer, Moderna, AstraZeneca, AstraZeneca digitay mausar para iti second booster inoculation gagiyem ken kamsat. Digitay met healthcare workers nga daan ti edad nga 50 ag pangato when gagiyem kamsat ken persona with comorbidity digit ada sakit na diabetes, high blood amin nga makaawat apo iti booster jobs umawat digito mabalin nga ma-injeksyonan damanen para iti second dose kalpasan tinasursurok ngem tallo aging ganat upat a bulan depende no anya nga brand ti nausar kada kayo kadiji immuna nga bakuna yo gagiyem ken kaabsat so nga dapat amuyo dunat nausar kada kayo mga nalipatan yon kakabsat ken gigiyem iti sabali abangir ditay immunocompromised adults nga nakaala apo ti second booster shots kalpasan tinasurok nga tallo a bulan manipod makaala da iti booster shot second booster shot kalpasan apo ti tallumet nga bulan nga isuda ket na bakunaan kada di muna nga bakuna gagiyem kay kamsat awan second booster vaccine kada kitay agtawen ti 5 aging gana iti 10 ket 7 Di apo tinaiparwar nga alagaden manipod apo ti Department of Health seknan apo iti detoy second job may kadwa apo nga booster shots kontra iti COVID-19 gigiyem ken kamsat. May nagiti COVID ada po ti palawag wenno balaag ti World Health Organization ti WHO gagiyem kamsat nga agtultuloy ti saan na nakaipasigurado iti pandemya nga COVID-19 ken adda ti posibilidad nga adda pay laeng apo iti mabalin nga panang apektar na gagiyem kay kamsat ta saan pay nga namimpinsan nga nasettle ti virus gagiyem ken kamsat detoy ket base apo ti World Health Organization nupay kasta bumabbabaw wenno makiskisayan digiti kaso segon wenno digiti maapektaran segon ti World Health Organization Emergency Director Michael Ryan nasursurok ngem 23,000 digitay natay ken nasursurok met ngem 3 milyon ti baron nga kaso kalpasan ti 28 nga aldaw nga uray nababaa po digitay bilang ti testing inpakita pa ni Ryan nga saan nga kas iti endemic virus saan nga insigida apo nga agbalin nga endemic dagitay respiratory virus no diket umakar manipod ti nababbaba nga antas wenno nababbaba nga level wenno aktibidad tinagbalin nga taripnong wenno pa nagtataripnong iti World Health Organization's Emergency Committee on COVID-19 iti sumaruno nga bulan agdesisyon da no kasapulan paylaeng nga agtalinaed ti public health emergency of international concern iti COVID-19 iti kalman nadatirimwara po nga report nga possible nga iti Metro Manila maipatungpal apo ti panagusar iti face mask gigiyem ken kamsat so nga agan annad tay latta apo nuhaan nya nasken nga mapantay makipulapol ore no kasto ti sitwasyonan gapo kadeti nga nagbalin apo nga rakurak ti World Health Organization nga posible nga umatake latta ti COVID no saan nya nasken nga mapantay kadagitay paggaadwan ti tao pagdudupudupan ti tao nasisiat apo nga stay home tayo no saan nga kapilitan kakabsat ken gigiyem ken diti ano tayo diti aramid tayo apo diti panagdaldalos masapul latta apo nga obserbarin tayo wenno ipatungpal tayo tapnon ti kasta medyo madiklikan ti mabalin nga panakaakar tayo iti detoy makapatay nga virus ti COVID-19 ada record diri kalman dito Pilipinas
dapat lang nga po di kita ma-apektaran na deto'y COVID-19 gagayim kayong kabsat. Okay, kasangmanan na pong idasarte iti damag, ken padaanan na po, ti inumantayo kan ni Dr. Alan Taylan, siknan na po iti hemorrhage aneurysm. Agyaman tayo po kaditi sumaganad. Maraming salamat kada Mr. and Mrs. Mr. Danny Agustin, kani Mrs. Sofia Agustin, dita Toronto, Canada. Thank you very much, paring Ray Villanueva, iti California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Guillermo Agustin, kan Mrs. Larina Agustin, Toronto, Canada. Thank you very much, Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Maraming salamat, iti Cherylins Crispy Chicharon, iti ground floor, ti San Nicolas Public Market po, magatang iso dyan, iti Cherylins Crispy Chicharon, at Daan Raman, nga Dimon Tupulos Malipatan, ken sigurado sublia-subliam, pakairamanan, dagiti sabsabalipay, alako da aputahe. Babenti pa ng imaton, da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manibo diti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much, kani Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Bagyo, kaya't yun nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City, laude na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo, ti TMT Construction Company, manipod pan nakaplano, aging gana apo nga malpas, ti kayat yung patakdirin na pasdek, TMT Construction Company. Imatbaton, when imatbatunan, ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Espanya. Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Masara ka na po iti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kanina kakalaing aircon technician. Stop no rusin dati problema ti aircon tilugan nyo. Babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tatlong kas na mapreventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ka Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko ng Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi-pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. 30 minutos pasado alas 12. Indrakura ka po ti liderato ti Bureau of Corrections nga plano da nga waya-wayaan ti agarop 5 gasot 32 nga balod when a person deprived of liberty iti intunubigat Abril 20 agagiyem kay kabsat. Dito ket paset apo ti decongestion program ti gobyerno tapno lumawa when lumawa apo digiti pagbaludan iti pagilian tayo nga Pilipinas. Ti pagabuklan nga bilang ket manipod ti nagduduma nga penal farm iti pagilian tayo nga Pilipinas. Ti muna ket 75 winunan niya ada 75 nga balod manipod iti maximum security compound 122 manipod met apo iti medium idinto nga 12 ti aggapo iti minimum security compound gigiyem kabsata. May bilang kadagiti mawayawayaan manipod iti dua ket manipod ti dua nga pagbaludan manipod apo ti Reception and Diagnostic Center RDC 20 ijay Leyte Regional Prisons 62 apo iti San Ramon Prison and Penal Farm. Maipahin pa iti Gundaway nga mawayawayaan ti 10 iti nem nga balod manipod ti Sablayan Prisons Penal Farm o para met ti Correction Institute for Women 20 iti pat manipod ti Wahig Penal Farm idinto nga 50 iti pat met ti aggapo iti Davao Prison and Penal Farm gagayem ken kaamsat base apo ti datos ti Bureau of Corrections kaadwan karigti may paayan ti Gundaway nga makakita manen ti ruwar ti pagbaludan when rumwar manipod iti kulungan ket nagbalegi nga nakumpleto digitoy ti sentensyada iti uneg ti pagbaludan idinto nga digiti sabsabali ket maikan iti parol babaen ti gobyerno gapo iti nasayaat nga panagugugali nga inpakita da bayat nga isuda ket nakabalod gagayem kay kamsat amuyo para kadigitay kabagyan or mismo nga balod maragsakan da iti detoy gagayem kay kamsat aglado digitay may kanti parol handapin na ikwadigay may kanti parol gagayem deta ket bileg manipud apo iti Chief Executive ti Pagilian na Pilipinas apo panakaipaay ti parol tapno mawayawayaan digitay balod kakabsat kay gagayem
ngem sigurado nga adda iti makadidigra nga reaksyon gigiyem kabsat manipod kadigitay kapamilya wenno kabagyan digitay nagbalin nga biktima dagitoy nga balod gigiyem kabsat yan po yung bangir nga sitwasyon sigurado deta kakabsat keng gigiyem ngem awan ti mabali na po gaputa talaga nga rod nga pulpak pekpek pekpek digitay pagbaludan gagiyem kamsat ori digitay pagbaludan kada digitay probinsya kasla kumati INPJ dita BJMP ti Lawag BJMP ti Batak gagiyem kamsat mabalin agsubsubra pa na po DJ bilang digitay balod kada digitay DJ total capacity DJ mabalin nga akomoda rin digitoy nga pagbaludan gagiyem kay kamsat so nga mapanunutan da po nga ipaayan iti waya-waya aglalalo, digitay nakaikaron, digitay napintas ti ugali na naibalod, yagiyim keng kabsat, nga digitoy apo ket maikan iti parul, wenno digitoy ket mawayawayaan, babaen ti bilig apo, digiti agtuturay, gagiyim ken kakabsat. So nga, orayin tayo, ngem te ko na kon sigurado nga addalat ta apo ti makadidigra nga reaksyon nga kunak manipod ka rin nagbalin nga biktima gagiyem kay kabsat kadigitoy nga nasaong kaso digitoy nagbalin na kaso nga sinango digitoy nga balod nga isuda ita digitay na kasagana nga mawayoyaan babaen ti Bureau of Corrections into nubigat Abril 20 gagiyem kay kabsat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Gagiyem kay Amsat. May naigmit po, no pa'y agtudo-tudon, karili sumagmano paset ti probinsya nga Ilocos Norte, especially eastern part, gagiyem kay Amsat. Ore
digiti sabsabali nga pasit ti Pagilian, dati pa nagtudo na kakabsat kay gigim. Saan nga agsarday ti gobyerno apo ti panagsagana da iti mabalin nga dakkel nga perdisyon nga gubwayen dati paspasarin tayo apo wenno paspasunga din tayo nga didigra daytoy El Nino gagiyem kay kabsat. Babayin di pa nang idaulo ti Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagiyem kabsat. Kalikagom na apo nga agtitipon ti puwersa ti nagdudumang ahensya ti gobyerno tapnon ti kasta mapagsasaritaan na po di makungkuna nga whole of government strategy ket masungbatan ti pagkasapulan tapnon ti kasta sa antay-unay apo nga agrigat iti mabalin na epekto ti El Nino phenomenon. Inbilin pa ni Presidente Marcos ti pan nakabukel ti El Nino team para El Nino team tapnon ti kasta masungbatan na po digdi manamnama nga saan niya napintas nga epekto ti El Nino. Indauluan ni Presidente Marcos ti may sa sectoral meeting iti Malacañang itatay laeng nga po kadwa na po ti Office of the Civil Defense na nagatender dito ti Office of the Civil Defense, Pagasa, National Irrigation Administration wenno NIA ti nasaong panagtatarip nung nagsentro apo iti panaka diskutir ti agbalin nga sitwasyon ti supply ti danom ken enerhiya iti panawen ti El Nino phenomenon. Segon iti Office of the Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno pinusganda kadwa na abot sumagmano nga napili nga ahensya ti gobyerno nga mabukel deto El Nino team gagiyem kay kabsat. Deto iti mangtutok iti pan nakasungbat wenno pan nakaramid di kiti addang ket masungbatan ti posible nga pangta ti El Nino kang runan ti supply ti danom enerhiya ken kastapay iti biyang ti salunat ken ti agrikultura. Segun ken ni Nepomuceno nalawag tinagbalin mandar ti Presidente Marcos nga mapigsain ti panagsagana para iti manamnama nga dakes nga epekto ti El Nino. Saklaw wenno kabilang iti panagsagana apo ket ti public awareness campaign tapno ipakaammo apo kada iti tao wenno ti publiko digiti rumbeng nga maaramid tapno makontra ti negatibo nga epekto ti El Nino. Karamanen dito digiti kasapulan ang papanan ken pangipaayan ti impormasyon kadagiti mairaman dito digiti pagadalan. Sigun pay ken ni Nepomuceno karaman pay kadagiti maipaset iti impormasyon ken maipaay ti publiko ken digiti eskwela ket ti umiso nga panag gininot na iti panagaramat ti danom pakaramanan ti enerhiya. Dito ti kang runaan gagiyim ken kamsat panaginot ti danom apo. So di jay pagkayat ti presidente nga agtitipon-tipon ti amin nga ahensya ket mga ramid da apo iti may sang addang base kadijay function duties and function da tapnon ti kasta maikan apo iti paglawlawagan wenno makunkuna apo nga sungbat ti El Nino wenno daytoy kasapulan para iti El Nino gagiyem ken kabsat wenno di dakes nga epekto na apo iti biyang tayo nga umili. El Nino Task Force na reactivate pa babayan pa po ti Department of Agriculture gagiyem ken kabsat tapno tumulong kadto nga trabaho kakabsat ken gagiyem wenno pa nagsagana iti biyang ti dakes nga epekto apo ti El Nino. Dito met mapagamam kan nga umuna nga mapaapektaran supply apo ti agserbi kada tayo bagas kang runaan na ada na po ti panigurado ti Department of Agriculture nga agtalinaed nga makaumanay ti supply ti bagas iti Pagilian oray no saan nga agangkat gapoy di pangta ti shortage nga detoy ket mabalin nga epekto apo ti El Nino. Sigon ti Department of Agriculture ti ending stock ti irik pari muna nga quarter ti 2023 ket 5.66 million metric tons nga umabot data para iti 50 ket maysa nga aldaw. Tinasaw nga figure gagiyem kaabsat na palaon dito iti 3.12 million metric tons nga locally produced rice
1.77 million metric tons. Baro nga stocks gagiyem kay ang kabsat 774,050.54 metric ton at imported rice gagiyem kay ang kabsat. Kunapay ti Department of Agriculture nga manamnama nga manayunan pa iti supply ti bagas manipod iti apit wenno ani dagiti mannalon iti bulan ti Marso ken Abril nga mabali na mausar iti panawen nga maapektaran ti pagtatalunan no agrugin ti epekto ti El Nino. Imunan nga kinanselar ti Department of Agriculture ken ti National Food Authority ti plano nga pan nakaiserek wenno pa nag-import ya angkat iti 330,000 metric tons ti bagas gapo iti legalidad DJ legalidad. Kinuna ti Federation of Free Farmers nga illegal ti aramiden ti DA ken ti NFA no ag-import na iti 330,000 metric tons ti bagas gapo ta maikontra deto apo iti provision ti Republic Act 11203 wenno deto rice tarification law gagayem kamsat. Okay, iti deto agundaway may kanteman na po ti tsansa gundaway nga makainuman ken ni Dr. Alan Taylan inline na po kadito ipupusay ti maysa nga OFW from Bacara, Ilocos Norte gagayem kamsat pimusay iso na po ijay pimusay iso na po ijay Singapore gapo iti makungkuna nga hemorrhage aneurysm. Anya dito yung nga sakit gagayem kay kabsat ada kadipan na kainaig na kadito yung mununa na nga ibagbagada nga ananayan na high blood kakabsat ken gagayem kasano nga maliklikan kasano nga maagasan ti kasto nga sakit. Thank you very much Dr. Alan Taylan sir. Good afternoon. Welcome iti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay, nadimbag nga bali mo, Sir Robert, kung digiti dumdungig ti programa tayo. Okay. Okay, sir. Okay, mabalin, ikante ti pakabuklan or ababa nga panangilawlawag. Kadigiti dumdumngeg, agbuybuya kada tayo. Deti makungkuna nga hemorrhage aneurysm nga isu iti palaon kaditi death certificate deti kabsat nga overseas Filipino worker nga pimusay doktor ijay Balasyo Tausen. When amom Sir Robert, dito bagite ngamin, dito ko na tayo nga tubo, dito arteryo nga pagtarayan ti dara, no? Agpulpuligos lang dito, manipod di ulo tayo, aginggana di saka tayo, di dapan tayo. At dali kita pagtarayan ti dara dito, iti ko na nga arteryo nga pagtarayan, no? Datan, dito nga arteryo or pagtarayan ti dara, ket dito maperdida, at dali kita ko na tayo sa bumbumsugda, bumbo, ay Sir Robert, no dete kunata yung bumbumsog dito yung arteryo, dito kunadang aneurysm. Kasta ko matay tubo ti interior ti bisikleta dete ligay na. No inga pa vulcanize dito, adanto time nga agbusog-busog isuda. Isunto med dete pagbusog-busogan na Sir Robert, ti pagbetakan naman no. Kajay mediji bagi tayo Sir Robert no tiga po na dijay no dito napig sa una di pressuren kadiji pagtarayan ti dara tayon agbusog dijay kangkanayon nga na mga to di blood pressure diabetic ka wenno mabalimpay nga factory defect kada sa wenna kita dami kita duma ubing da nga na detektar di ubing da. Siyempre, di tayo metamong agbalinto ka dyan. For example, nabaybayan na di blood pressure na, nabaybayan na di blood sugar na, nabaybayan na di weight na. Hindi ko bigla lang tangapin mo token. So, di dyan, Sir Robert, mabaling nga di bagbagayo nga pasyente kat mesa nga kaso ti cerebral aneurysm, no? Aneurysm of the brain, iti pimotok dyan, nag-hemorrhage, iso nga iso tim pusay di mesa nga pasyente. Okay. So adda pa nakainaid na iti nagduduma ka sakit detoy hemorrhage aneurysm kasla kuma high blood, diabetic or sabsabali pa dok. When Sir Robert no basta no maperdi di pagtarayan ti lining kumaga di pinaka protection di pagtarayan ti dara tayo maperdi deto umingingpis wenno nang kangkanayon nga nga to di pressure di oneg
hypertension, kadwan na ngamin na Sir Robert ket 90% of the time ti simptomas ti awan simptomas ti hypertension ngamin no 10% lang dito damarik na mabalin met nga agsakit ta ulo agulaw ka ngem dito dumangem ka dito mapanpansin nga ngumat nga to di blood pressure dan so nga ti aling-aling da handa nga pampansinin tatamuda sa kalag nga to ta blood pressure mo no da masirik nam nga simptomas so di ti possible nga causes na. Okay. So, kayat na nga sa wen, nga anyaman nga simptomas nga mariknam, na dagsen ken nalaga na dapat ikonsultar mo nga iti doktor or ala MDBPIM para amom no anya ti aramidem. Doktor, makatulong ka diti kasjay. Well, Sir Robert, dapat dijay talo nga kung kunak nga rod nga B nga pagsasalitan din no di kita blood pressure, i-check yo ta blood sugar yo. Ori deta weight yo no, importante deta ngamin na Sir Robert no dapat ma-maintain na yo deta weight yo nga no lumukpig ke man hano na more than 10% the ideal body weight yo. So dapat pa-check da di ori di wala nga B no, blood sugar, blood pressure pa-check da di at least mamanda no nang ato blood sugar da, blood pressure da kada di ti narisgo ngamin nga senyales te kunata yo nga vital signs no. Okay, doktor, so DJ anan urat na nga pumutok isuda iti cause of death nga mangitunda kada iti hemorrhage aneurysm. Well, Sir Robert, rimwar, DJ dara yan, DJ kunata yung atubon, DJ arteryo, DJ talaga ti gapunan at hanga mabaling nga rumwar, DJ nga dara agtartarayla dapat yan DJ tubo, DJ arteryo, tapno no mang sustenar ti biag tayo, mang supply ti nutrition, di dara di bagiti na duma-duma nga parte ti bagi tayo. So no DJ nag-leak. When pimotok ay ket talagang deadly DJ no one. Okay. Adda digiti manghigko ka digiti padang dati anayen na nga especially no pannangan talaga nga tudo bigay yung pagkain doktor ngem kunada no kakit di amon lipaten te pela ti diet ag tumarak tulatan ada diti kakasdi nga mangmangig ko is this proper doc? Sir Robert among kakanayin ko i-remind dagiti pasyente teno kwa dagiti relative da tahamit masapol nga aduunay DJ ipauneg tayo bagi tayo depende di sitwasyon kan kategorya no anati obram Sir Robert for example no piyon ka, karpintero, mason, digiti hardinero, digiti agaguobra ti nadagsen, mabalin nga nayon-nayonan damit, di pamigat, pangaldaw da. Ang imo ti, for example, dati mga opisina, tugtugaw tayo nga most of the time, computer, i-minimize tayo, digiti aduunay nga ipapaunig tayo, tayo so ti mang perdi di sistema, ti bagi tayo nukwan, aduunay di ipapaunig mo gasolina, overflow. So, hanga napindas ka di sitwasyon or sistema nga pinangan. Okay, doktor. Okay. So, anati kasla, advice tayo, kadagiti datin nga daan ti kastoy nga rikriklan, especially diabetes, high blood nga kuna tayo, da kadagiti mabalin nga routine nga aramiden da, tapno mailiklik da iti mabalin, nga panaka biktima damay iti kastoy nga sakit or ipatay, doktor. Well, muna Sir Robert, importante di regular nga pinag-monitor da di blood sugar, blood pressure da. Already di lang importante nga kitain da tapno no anda maparisguan. May kadua, diti regular nga pinagtig da kiti agas da. No, hangda uma. Importante nga mig pag-communicate da kadagiti do doktor da tapno no amuda di pinang-adjust da di agagas da. So nga paumahin da kayo every 3 to 6 months apo tapon makita tayo di sistema kasla kamit lang amom no Sir Robert na piapay dete kuna tayo nga brand yung alugan ta ada preventive maintenance na kasla kamit lalugan ada preventive maintenance na tapno no maiwasam nga madali or lumala DJ inindaen, DJ ilugan, simptomas o perdina, tapos breakdown. Kasi medyo bagi tayo, napiapay day lugan, una kunta, amo tayo nga schedule, medyo bagi tayo, dapat schedule mo met, nga mapreventaram nga
agpakaro. May kapat, ti kuna tayo, jeta tayo, nga importante po nga aduna. Amwen nyo, kasano di total, kasanot ka aduna, di kaloriyo, base ka di obra tayo, may kombyene ka di obra tayo, Sir Robert. So, may kapat, importante met, regular nga exercise, kunada, doktor, aglablaba akmet, agplan-plansya akmet, agtagibalay akmet, sa bali di siya po. Deta manin, stress, mesa man nga risgo iti, di kita kasi nga hypertensionen, mabalin di pasyente, kunada tayo, hypertensive, tapos na stress, agubra taga-abroad, pampanono din na pamilya na, di obra na di abroad. So, mabalin di kita mag-risk, parisgo di biyag mo. Sa bali medyo regular, yung walking tibigat, kenti malem, kapno no pumintas met, relax ka, pag-circulate di daram, or hanggang ka pa nag-walking, orienta balay mo lang, no? Deep breathing exercises ka, mabali what mo, basit di kita imam, saksakam, takder mo met, when no, i-walking, stationary walking. So, di kita simple lang, aramiden tayo po, kapno nga maparisgoan tayo sa lungat tayo. Okay. Doktor, kadete nga kapudot ti tiyempo. Any advice kadete kakailian tapno makaliklik ti mabalin na nga itataod ti nasakit nga patauden ti nabara nga temperatura. Please go ahead, Doc. Uwin ang muya po, ganinad tayo, uri kasanod kapintas, iti condition di bagi tayo, ang pasyente, idirabi lang, Sir Robert, no? Na-confine, amo iti marathoner, no? Every morning, every afternoon, mapanag-jogging, talagang marathon. Nangim, kunana, doktor, talagang naupayak, kadati bara na. So, aluwadan niya po, uri no kasanod kapigsat sistema ti bagi tayo, resistensya tayo. Wasa di bara na, importante, amuyo kasanot kaduna, di pauneg yung adanom di bagiyo, nawan sakit yo, mabalin nga, uminom kayo ti 8 to 10 glasses of water, no napudot, kita ay pangibasaran nyo, kasanot color gisbo yo, no isbo kayo isbo naket, sobra di danom di bagiyo mo, ngem no, kurkurang kisbo maket, na yung unang basi di danom mo, no awan sakit ti posom, awan sakit ti batom, dapat ada, sistema na sa bali di kita da sakit na si Robert ti kidney and heart failure, so importante disiplinain da DJ total intake da ti fluids da ti danom da. Okay. Doktor, maraming salamat once again. Itinded magundaway nga makainuman da kay programa tayo Damdamag ni Berto. Maraming salamat po, Dr. Alan Taylan. Okay, so DJ Apo ni Dr. Alan Taylan. Ayun pala yung hemorrhage aneurysm ma-trigger or tumaod gapo ka dito nagduduma nga sakit. So dito advice Apo agan annad kayo. Datay amin agan annad, especially Apo ka dito na bara nga temperatura, gubway Apo ti kalgaw. Bigla Apo nga idi ag-end Apo dito nalamiis nga panyempon, bigla nga talaga nga nag-fluctuate DJ temperature gigiyem kay kabsat iti lubong. So nga ado di kitay agriri kita nyo ado nagbali na pasyente ni doktor ket runner mapan morning and afternoon nga jogging nga kakabsat ngem gapo Apo kadeti kapigsa ti wenno kangaton ti temperatura kapudot ti lubong gagiyem kay kabsat di jay na Apo medyo sakumpa di bagina marik na Apo iti pudot di advice Apo dapat no agalas 10 aging gana ti alas 3 ti marem ko na sa tatay liklikan tayo Apo ti sobra nga ma-expose iti darang ti init under the sun gagiyem kay kabsat no mabalin but adda diti kay kakabsat nga talaga nga saan nga mabalin alangang alas 10 agsarde nga kong boss agsarde nga kong formang kunam nga rod agsarde nga kong engineer kunam nga rod no construction worker ka maki when no sa angket adda ka di kataltalunan kakabsat kay gagiyem panawak deti pangted ko nga ubrak deti talo na yung katagalas Gisen iparit di doktor iparit di eksperto iti salunat nga ma-expose tayo siguro i-adjust mo lang di oras mo gagiyem kay kakabsat imbes nga 6 o'clock no makitam lagit ta papanamon makitam lagit ta obramon by 5:30 or by 5 o'clock kasi medyo aglawag-lawag met no kana po ngem amuyo adda di saan nya narwam kasi ada di di oras ti panagring da adda di agring ti alas 7 body clock na yan wenno saan ringem ti nasapsapang hindi regular pa nagring na baka kugtaran na ka wenno danugen na ka wenno ibaot na tapungang keng ka gagiyem kay kabsat di ba so nga no daduma
Hindi pa nag-adjust gigiyem kabsat time management nga unada at nasken apo tapno ti kasta maibsan tayo maliklikan tayo apo di pa naka-expose tayo iti darang ti init kadijay kasjay nga oras nga yad advice ti doktor nga iliklik tayo jay bagi tayo na po iti kasjay nga oras gaputa nasakiten, nabara una yan na po. Dejay darang ti init nga mabalin nga mang trigger kadagitay sakit. Aya? Okay, kasangwana nagpipinakada tayo. Thank you very much po kadi Mr. Ray Villanueva dita California, Estados Unidos. Maraming salamat Mr. Danny Agustin and Mrs. Sofia Agustin iti Toronto, Canada. Thank you very much, Mr. Jewel Centillas, Manibod Tilahaina, Maui, Hawaii. Pagyaman ng tayo pa da Mr. Guillermo Agustin kani Mrs. Larina Agustin, edi metlaing Toronto, Canada. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, edi Barcelona, Spain, kani Ma'am Elis Tamayo, Manibod ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Cherylin's Crispy Chicharon. Magatang dito po di ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylin's Crispy Chicharon. Raman ti Chicharon nga di munto kalipatan. Pakairamanan na po dito sa Balipay nga putahe nga lakuda. Babayan di pa nang imaton da Mr. Henry Vallador kani Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador iri Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much. Ini pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center. Ini Balintawag Street, Lawag City. Ada na po karina kakalaing nga aircon technicians. Tapnon di kasta ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Babayan di pa nang imaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North, Lawag City. Lauden ti Cabeza Elementary School. Anyaman na po nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo itinayang kalintigan na presyo. TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, ti patakderin yung pasdek, TMT Construction Company. Kukwakin namat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, ti kaming ti konseho po, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. No kayat yu apo, wano adori kiniknayan nyo ti Baguio, kayat yu nagpakonsultar, Dr. Alan Tailan, doktor nga mapagtalkan, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Okay, dito na rin na po. Dito yan yung kumakada kami ako, programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito ako di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinay, nga malem ti Miyerkules tayo amin sa pada, agyaman kami ti engkay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang ti gundaway itineto yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay, karigiti kang runaan niya tips para di pa ng salwad tilapayag. Dapat dito ay tapno mangitid, iti tips, kasanong tagibinin tayo, dito'y lapayag tayo. So, basically, talo nga tips ti ited ko. Yung muna, kahit day panangliklik tayo, iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, iso ti most common, kagawan nga rason, no apay nga agsulod, dito lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan, nga maliklikan, kahit sapay kumata, kan tayo ti proteksyon, dito lapayag tayo. Babae ti panagusari ti earplugs, may sulbong ito'y bueno tayo earmuff nga mangkalog iti sibuker nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds, kada digitay pala-pala, kutkut sarita, hairpin, ket naduma pa nga banag.
Ngem, dagitoy kumakit liklikan ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruwar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up ti ear nose throat specialist yu ti lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yu panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan da kayo, itinagasat nga malem ti Miyerkules. 19 ti mabilang iti bulan ti Abril 2023. Maribo di ENR Online, may danon ka na kayo. Ti sabali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. De la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tap na may danon di pagabuklan ti programa Tinapalabas. Wenno ti may katlon nga pan nakaibasa, wenno pan nakaituloy nga may basa, di surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat. Ti may nga pagayam nga wenno may paisa pagayam nga kayat na ti paawagan ti tangatang itinagan nga rostong. Ngem kasamanan ngayon ti ituloy nga lukiben basaen ti surat ni Rostom. Agyaman tayo karili sumaganad. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin kay kastamit din ni Mrs. Larina Agustin eri Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much Mr. Ray Villanueva eri California, USA. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Jewel Centillas manipo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Da Mr. and Mrs. Danny Agustin, Mrs. Sophia Agustin, dita Toronto, Canada. Agyaman tayo iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, adaan raman nga di munto kalipatan, pakiramanan diti sa balipay nga putahe alakuda.
ti Cherilyn's Crispy Chicharon, ket kukwa kinimatbatunan da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya, Mrs. Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Nandaan na po ka dito kakalaing aircon technician, tapnor no senda ti aircon tilugan nyo. Kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, ket masarakan na po, iti Balintawak Street, likodan ti Kapitolyo Provincial. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden Laeng ti Cabeza Elementary School. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinayang kalintigan na presyo, manipod pan nakaplano aging gana nga malpas ti apitakderin nyo nga pasdek. TMT Construction Company, kukwa ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, edi number 121 J. Flores Street, Lawag City, Papagayam. Nadariklik na inyo ti Baguio, kahit yung nagpakonsultar ti doktor, mapan ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipo ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaan ng kakailan, ti Grand Draw, ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza, pakiramanan di nabatbati pa nga weekly draws. Iti weekly draws po, mga bak kayo, kadit imported goods. Para di first prize, second prize, ken third prize, idinto nga dasang apulo nga mabunot, nga consolation prizes nga sag to 200 pesos. Awan sa bali nga ramidin nyo, tapno makapartisipar kayo, kaya may kangkay ti chance ang mga bak kadit pa premyo, babayan ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza, gagiyim kakabsat, mapanlay nga po kadit ay cottages, agakupar, weno agupa, kada ito nga cottages ti Blue House Beach Resort, tunggal maakupar nga cottage po, insigida, may kang kayo ti may nga Blue House t-shirt. Then, may kang kayo amin nga nagkukuyog, manipod, kaubingan, naging gana ti kataingan, iti raffle ticket. Iti raffle ticket, isurat yung tinagan, address, kanji telephone number yo. Then, i-drop yo apo iti mismo nga tambiulo. Digito apo ti pakabunutan, digito ay weekly winners tayo. Ken padaanan ti Grand Draw, di kakadakit po nga pa-premyo, manipod ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Amin na po nga non-winning entries, isudan to po ti babalin nga pakabunutan na. Digitay mga bak, iti 5,000 pesos kas third prize, second prize 7,000 pesos, ken ti first prize 10,000 pesos, ken nagkaado nga consolation prizes gagigim ken kaabsat. So, ulit ka po, numapang kayo agdidigos, when numapang kayo agpiknik, diretso, iti Blue House Beach Resort, tapno makapartisipar kayo po ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza.
Dagito nga papremyo ket pagyamang kada kayo dagiti agtagi ko iti Blue House Beach Resort da Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat manipud Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Tuloy ngay basa ti surat nga nakay balaunan tinapalabas ti biag kenaya ni pagayam tayo Rostom. Nangipapaay kadagiti pagpabilib wenno kasla ayudak kadagiti kakabsat na pakairamanan din dagiti nagannak kinamana gamin tunggal mapana kadalat na ipalon ko saan niya mainom makmakan manong dito ikabsat nga natinag ko ba wenno napatinag ko rin laing tirik na ni Melba initawen ko na sa 15 at daan na kinini kaya na yan. Nga dayta, ket ikaruba ni ani Melba man. Naglabas di kiti aldaw, nagtultuloy ti panagadal ko iti eksklusibo ang pagadalan. Adda kidin iti 3rd year high school Manong Robert. Idi agpalalo ket agpalalo unayen ti aramid mi nga agbabarkada. Addan di kiti gundaway nga saan kami nga agaw-awit. Ket nukas ta nga agdamag da Lolo Sotero ken ni Lola Dalia. Kunak nga saan kami nga nakaawid kaputa adayo tinapanan mi nga pagteengan na ti maysa karigi ti pagayam ko wenno barkada. Binagbagaan dakmet da Lolo Sotero ken ni Lola Dalia nga limitarak ti panagruwar ko iti rabii kang runaan na tisaan ko a panagawin ngamin ket madanagan da kano aglalalo ket karbudak kadagiti nagannak kanya manong ko addamet din digiti gundaway nga no kasta nga dati papanan mi nga agbabarkada ket itugot ko ti kayanayat ko nga ni Melba manong ko dita kabsat nga makita na no anya digiti aramid digiti aggi-girlfriend, agbo-boyfriend nga kakatwa. Ket no kasta nga rugyandan ti aglilin na ilo,
Jakmet din may igawid tirik na, Manong Robert. Ket dita nga awidek ni Melba, mapan kami di kasip niya na. Ket dita nga maaramid tumit din ti kay kayat ni, kabsat ko. Mamati ka man wenno saan, maulit-ulit ti panangikikot ko kay ni Melba. Uray pa'y di mismo abalaydan, may tiyambak ti mapan nga awan di kakabsat ket naganak ket pana. Maaramid ket maaramid, tinirumbeng, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas di kiti aldaw, Manong Ruben.
Nagbalina kon nga adik iti pan nakinaig ken ni Melba. Adan digiti gundaway nga pilite karumwar ket ipangko iti hotel. Nupay kasla malasin ti sumagmamano nga menor de edada kabsat ko. Awan met ti mangdildillaw kada kami. Masansan pa yen nga rantaek ni Melba iti balayda. Ket no awan digiti naganak ken kuana ken digiti kakabsat na. Maaramid deta kabsat ko. Nagtultuloy met ti panagtaktakaw ko iti uneg ti balay da Lolo Sotero ken ni Lola Dalia. Agingga nga iti maysa nga aldaw ti bakasyon napanak iti mismo nga pagtengan da Melba Manong Robert. Dito'y kabsat nga naaramid manen ti panagnakanaig mi ken ni Melba. Ti ayan na nga pagdaksan ket iti payen mismo nga salas ti balayda tinagaramidan mi wenno pangaramidan mi. Di mi napupuutan kabsat nga simmangpet gayam ti ama ni Melba. Ket dita nga nadagtaan na ti araramiden mi. Numuna kabsat ko ta sila lamo-lamo kami nga dua iti anak na. Dito'y nga nagpungtot ti lakay. Ket bimbagana nga isuot mi digiti arwaten mi nga mawan ti pumanaw. Iggem na ti baladaw iti daydi nga gundaway ken sineraan nan ti dalan wenno ti ruangan. Daytoy nga inaramid Diyos si Karusto. Masapul asong batam. Masapul nga itakder mo ti dayaw ti anak ko nga ni Melba. Kunana ang makapungpungtot. Tinerbyos ko Manong Robert dito'y nga tunged a katunged awanen ti wingiwing iti dedi agundaway gapu iti bain ken buteng ko iti lakay nga kasla gumilgil ayab dagiti matana. Inarakop nak ni Melba nga kasla babalawen nak no apay ngamin nga narugso ak unay. Daydimet lang nga malem wenno daydimet la amalem. Kinuyog na kami ti ama ni Melba ket napang kami ti balay nga pagiyanak. Iti balay da Lolo Sotero ken ni Lola Dalia. Dito'y nga kinasarita ti ama ni Melba ni Lolo Sotero ket impudno na no anya tinakita na kada kami nga aramid iti anak na ani Melba. Aramidan ni Lolo Sotero, Manong Robert, no di manamong iti kalikagom ni ama ni Melba nga masapul nga agtipon kamin nga kasagasawa. Impakaasilaing ni Lolo Sotero nga saan pailaeng nga maaramid ti kalaysa gaputa ubing kami pay aglalo kanyak nga pagsagpat ti 15. Binabalaw nak ni Lola Dalia napalalo pa ng babalaw na kanyak no apay nga naaramid ko ti kasjay. Ngem, binagbagaan ni Lolo Sotero nga kunana, gagangay ti ubing, narugsuda. Awan ti mabalin, ngem para kanyak, saan da pala yung agkalaysa. Nasken met may pakamuta ka digiti, naganak ken ni Rostom, nga da ben ken ni Milagros. Kasano nga rod, amangan ta data ti babalawin da. Rawan ti maaramid ta, o kaya't dakit alandan ti anak da. Banag nga nagsiddukerak, nga balikas ni Lolo Sotero. Lolo, saan? Saan na kumangipan ni Jebaday? Kaya ko ti agyan dito eh. Angim kasanon no di da maawat no pabasulin da kami kaputi naramid mo ken ni Melba. Saan Lolo? Siyak ti makamo. No agtipong kami, agpakaasyak kada kayo nga. Dito'y kadilaing ti pagtipunan mi wenno. Pagkabalayan mi nga kasagasawa. Please Lolo, Lola. Kinunak. Banag nga inanamungan met ni Lolo Sotero, nupay kasla nakidked ni Lola Dalia iti daydi agundaway, Manong Robert. Nagtikon kami nga rod nga kas-agasawa ken ni Melba, nupay ubingak pay, Manong Robert. Nagbalinak nga nakakatkatawa ka dagiti gagayim ko nga anak dagiti babaknang. Nalawin ang kadsamet ten Rostom, ha? Sinakbag mo metten ti apan niya di mo nga at dagayam naka itudukan na nga sima. Iso nga nalawin ang kan.
balikas da. Banag nga, jakab mo na niyat isungbat ko ngem mababai na kini, Manong Ruben. Nagdinamag pa iti mismo nga eskwela mi, nga nadagtaan na kami ti ama ti girlfriend ko, nga agsesex iti mismo nga uneg ti balayda. Ket ditoy nga nababainak kabsat ko. Agingga nga ingkedding ko nga saan ako nasumreg iti pagadalan, gapu iti nasao nga pasamak. In pakamukmet detoy kada Lulu Sotero ken ni Lula Dalia. Oh, ani nga ti planom. Agpamilya ka ni dinto nga agat sinuso ka pa lang, Rostom. Sinayang mo ti gundaway baro. Agin rulak ton ti sa bali nga eskwela, Lolo. Lola pangasiyo. O sige, sikat ti makamo. Ided mi ti gundaway, kaputa nagkari kami kanili nagannakken ka nga. Pagadalin da ka. Ngem sa bali metten ti nararamid mo. Agyaman na Lolo, Lola. O sige. Mapangkayon iti kusina ta, mangantayon. Ay abamon ni Melba. Ta, mangantayon. Nakasapul met nga, agsursuro ni Melba iti trabaho ni balay. Ngamin ket saan kumet nga panangi baba, Rostom ang na saan niya nasken nga siyak ti mangiserbi ka na kayo. Ang moment nga ti katulong ket nga alaek ket ankol laeng sakol ayaban wag sukatak ti kortina, bedsheet ket sabsabali pa nga matrabaho iti balay. So nga manipo dida bagam ken ni Melba son ti tumulong dito'y balay. Wen Lula ibagak ken ko ana nga agistimar nga nalaing dito'y balay. Tatangken ni nanang tinasao nga pasamak, Manong Robert. Nagwingwingiwing ti ama kiti panagkita mi ti likod ti balay nga ayan ti bangbangkagin na nga kukwada Lulu Sotero. Anyakit din tinaramid mo ay Rostom. Di ka lang nakapagtipelem baro. Sayang ti tsansa sa ita. Nagsabding kan, high school ka pa ilaeng. Arig na agad sinuso ka pa ilaeng. Ada nasawam gapoy ti kinarumsong. Awan ti mabaling kong tatang nalpasen ken pang-aasyonan sandak nga sidir-sidire. Maburibura na kita da mga sitwasyon ko. Apay nga kastabit din di pa nagsumsumbat mo. Takayo ket. Nakadado pa lang sidir-sidir yun. Sige, mapana ko di ta uneg ta ituloy yun ti agarado. Dan arig na asawa, Manong Robert, sa anak na nagbalbaliw iti kabibisyo. Wen kabsat. No kasta nga mumalem ket oras ti iruruar di iti kabarkada. Mapanak. Dula duma itugot ko pa ni Melba. Ket dita nga saan met nga makaliklik wenno sa anak met a makaliklik nga makipaggasto kabsat. Dito'y tirason na mangitunda kanyak nga agahala ka di anyaman na mabaling ko nga pagbalinin na kwarta. Dildilawin nak ni Melba ngem no kasta nga dillawin nak ket ingarak wenno bugkawak Manong Robert. Atal na ka man si Melba. Sa anak man ang bibiyangan. Anya ti kayat ko aramidek. Saan na sikat ti makatubeng. Ket may isa mairamramang kami ta. Mairamang kami no adda outing. Ano ba yung problema? Awen angin Rostom. Amangan ta madukalan na kada. Lula del Dalia kani. Lulu Sotero dar aramide. Edi siyang kalman. Duaman nga tricycle ti pinunuli ti irik ket naman yung manenin pakilo. Sa dino ti pag-ipipan namin di kwarta. Awan ti problemam kita. Basta mangangkay ti mamitlong aldaw. Ken saan da ka pagtalawin ti deti nga balay. Makamuka. Nga mamanganta. Ibaga da Lulu Sotero ken ni Lula Dalia nga patos siya ket kasabwat mo iti pa nagtaktakaw mo. Idi may sa amalem Manong Robert nga daa kiti balay awan idi da Lulu Sotero ken ni Lula Dalia gaputa na panda na kitsyenda. May ti amak iti mismo nga balay nga pagiyanak. Rostom,
Awang kadida lulam nga sutera, lulom nga sutero kini lulam nga dalya. Awan datang apay. Laro na may nanakukit. Naila ko mimit aminin nga apit a mais. Kaputi pa nagkasapulan dagiti kakabsat mo nga duwang agad adal. Lola mabaling ko makisarita akta sa anak pa ilang agab-abang. Balikas ti amak. Dito'y nga nagwirrit ti panunot ko manong Robert nga no awan may ikargay ti kamarin. Anya pa'y ti takawek. Uy tatang, saan nga mabalin ti kasta Mabaling kad na ti kasta nga di ka agabang. No mapunuan dalulusotero kinilula dalya. Amangan tayo katenda ka. Di lang mabalin tatang, saanin nga si kati, administrador di kiti daga dalulusotero. Total ako met ti ubrak siya kon. Siya kon ti bang sursur ka nakuada tapno siya ti agala ti abang pakairamanan nyo. Iremedyo at ti pagabang nyo. Nakababain ka dalulusotero kinilula dalya. Anya ti kayat mo sa uwi anak ko. Sukatan na nga. Katalek dalulu. Sotero kinilula dalya. When, siya ti mapaturay. Saanan nga mabalin nga kayo ti mapanagala-ala ka di ti ababang. Amangan ta ilakuyo pa ikit magastuyo. Nagpalalo kan niya sa oras to. No da lolo sotero kinilula dalya ti pakipakaasya kit awan ti kasta nga panagsasauda. No isuda. Ngem gapunta siya kon. Siya karo ti surutin nyo tatang. O sige. Mapanak nga ruden. Balikas ti amak sa timmalikod nga lepay ti abaga na Manong Robert. Kasamanan ni tuloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam Teo Rosno, magyaman tayo kadi sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Guillermo Agustin kani Mrs. Larina Agustin, manibo dito Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much kani Mr. Jewel Centillas, edilahay na Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, manibo dito California, Estados Unidos. Thank you very much kani Mr. Danny Agustin kani Mrs. Sofia Agustin, iti Toronto, Canada. Agyaman tayo di Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti San Nicolas Public Market, ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon na adaan ti raman nga di munto kalipatan pakairamanan digiti sa balipay alako da putahe. Ti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market ket kukwa da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor manibo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka diti nalaing aircon technicians tapno urdusin da ti aircon tilugan nyo. Babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan, North Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo papagayam, Serbian na kayo. Iti na yung kalintigan na presyo ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging ka nga malpas, ti kayat yung patakdiri na pasdek. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, manipod ti Barcelona, Spain. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio ket kayat yo apo di pagkonsultar ti doktor. Mapani di doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital Z Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming delicious
at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Labas ti aldaw. Gaputa sa anak ko niya agad adal manong Robert. Masansan niya pumaspasyar di gagayem ko iti mismo abalay mi. Ket ditoy nga saan kon nga nailimit pa iti kaaddan ti bisyo. Kamin dudaduma ket agsasango kamin nga aggiinom iti arubayan ti pagtengan da Lolo Sotero. Saan met ket di nga agungunin ni Lolo Sotero nga ni Lula Dalia. Tikas lamang masintir kong agmismisuon no kastangad da iti kabarkada. Nagbalin met ni Melba nga servidora no kasta nga umayda. Isuna ti agiserbi kada iti mainom kasta meten mapulutan. Ket into no makapanaw da iso naman ti aginaw. Jak tumeten matulungan tano da duma ket masubra ak ti uminom. Nga dita nga agdiretso ak iti kwarto. Daytay di ti masansan niya pagapapaan mi ken ni Melba. Damdamagen na no, asawak isuna, when no katulong mi, iti balay nga pagiyanak. Ngem, saan ko ngay palubos nga anderen na kitiday di nga kadagidi nga gundaway. Song batak na nung Robert, when no saan ket layatak. Banag nga kulpa, when no kasla at damit pa nagamak na, kapsat ka. Kasta nga aramid, nagtultuloy met ti madi nga bisyok ka. Kang runaan na ti panagalak ka di ti banag nga mabalin ko nga ilako. Wen mano, araramid iklat na deta. At damit di kiti gundaway nga grabe ti panagapamikin ni Melba.
ket dita nga agawid iti baleda, ngem mapangkusukunen, ket agawid met laeng. No kasta nga agriri kami, ado digiti pambagbaga, digiti naganak kenkwana, kada kami nga doa. Nga saan kami nga agririri, gaputa nakababain, kada digiti kabalay mi, kang runaan da Lulu Sotero, ken di Lula Dalia. Ngamin kunada nga, saan da nga napuot, nga nagapapa digiti lakay ken baket, nga mangtartaraken, wenno, pagikabkabalayan mi, Manong Robert. Dita nga, panpanunutik met deta nga banag, ngem saan latta nga maliklikan, ti panagsubang mi ken ni Melba, aglalo no, dilawen na digiti araramidek, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsa. Agingga nga iti may sa agundaway nga kaadda digiti barkada. Dito'y nga nagsinubang kami ken ni Melba iti mismo nga ayan digiti kabarkada. Ngamin kabsat ket kasla adda panagimon na iti maysa kadigiti intugot nga babae dagiti gagayin mo. Nga timet ket di talaga kinagpaysuna ket sipsiputak wenno palpallo di pa. Kang runan na nga agsansan ekti matak kadagit nga pupudaw alukuna ngamin ket nakashorts idi kinakipet ken nakiting Manong Robert. Dito'y nga idi umay na ipan digiti makan ket kasla intupak na iti lamisaan. Kabsat ko na pabaina anak kadagiti barkada ket didedi nga inaramid ni Melba. Kinamakam ko ket dita nga pinagalabat ko ti rupa na iti tumpak. Mabalin nga bilag idihin ti kinabartek ko wenno kaadda kon ti influensya ti ara ket naramid ko detoy. Dita kabsat nga saanen nga rimrimwar ni Melba ngem binabalawdak dagiti kabarkada. Apoy na dinangram. Anya tinasun niya dangram. Selos-selos ket pinsan. Nakaalas ti panangiserbina ka dagiti pulutan tayo. Anin arig na kasla katulong ti panangiserbina ka tayo. Saan nga rumbing nga dangram Rostom? Saan minton nga kayat ti umay dito no? Kasta ti araramiden. Saan nga napintas nga makita digiti gagayem tayo nga? Dinangram ti arig na asawa mo wenno live-in partner mo. Pamabalaw da kanya, Manong Robert. Dardaras mi nga linipas ti panagsasango mi nga naginom iti nga gundaway. Ket di ta makapanaw da siya kon tinangalikon-kon kariti na usar ket impang ko iti mismo nga paginnawan. Napanak iti kwarto mi ken ni Melba taplano ket iti agpakawan ken kuana. Ngeman niya na pan nakakigtot ko Manong Robert. Awan ni Melba. Nakabingi ti aparador nga pagikarkargaan na kariti arwaten na. Kinitak detoy. Awanen tinuuray maysa kaditi insangpet ng arwaten na idita maituding ti panagkabalay mi Manong pa. Rinwara kiti kwarto ket napanag iti ayan da Lula Dalia ken ni Lulu Sotero. Lola, nakita niyo kanini Melba? Ay nakita mi itay. Anda bitbit na nga bag. Ti ammo ka ket adda timba umuking kuana ta isumit ti masansan na babaw na mi nagnamit iti likod. Saan na nagna iti ayan nyo nga aggiinom. Sa dinuata tinapanan na awamit timbabaw umuking kuana. Diyak ang muking ka. Amom nakitak ti naramid muking kuana. Nasken aya nga dangram ti maysa nga babae nga arig na asawa. Nasken aya nga dangram ti babae nga arig na katulong mon nga mangiserbi ka na kayo. Tunggal umay digiti barkada isu di marigrigatan. Sakit di kasjet ti naramid muking kuana. Diyak mababalaw no. Panawan na ka ni Melba Rostom. Balikas ni Lula Dalia Manong Robert. Iniday di nga rabi kabsat ko nagturo nga kinipagteengan da Melba. Ngamin ket kayat ko ti agpakawan ken kuana. Ngemi di sumunga dak napasungadan nak dagiti dua ka kabsat na pakaramanan ti amana.
Ket kastoy di nagbali na balaag na kanya. Maminsan pa'y nga aksaw mo nga masidig. Agpipinasin siya tayon rosto. Bulbulwen da ka. Pangpangurin da ka. Amangan no, jak pa'y makatippel ket. Tagbatik tarupam gago. Balikas tilakay. Idin to nga digitidwa nga kakabsat ni Mel bakit ngumis-ngis-ngis da. Kasla kayat nakidi nga darupen ti maysa isu nga. Nagaltabwelta akon manong Robert. Ket nagatwang ako na nagtartaray nga nagsubli. Idi balay da lulusutin. Ididay di nga rabii, jak may ladawan ti ladingit ko. Kasla kayat ko ti agluwa. Sapsapulik ni Melba. Sapsapulik di iti innangaw mi wenno panaglinlin na ilumino kasta nga sarsardam. Ngano da duma ket agtinnag iting kampanagin na yan, manong Robert. Malagip ko iti agpakawan. Angim sa dinupay siya sinupay ti pagpakawanak. Awanin ni Melba. Husto gayam deti pagsasao manong Robert. Nga mariknam ti kinapateg ti maysa nga banag wenno tao. No mamimpinsanen ang mapukaw mo. Naglabas pa iti aldaw kapsa taging gana nga nadamag ko nga ni Melba ket timanaw iti lugar me napankan iti Manila. Mabuti nga kumet nga mapanagdamag kadigiti kakapsat ken kastamet ten naganak king kuana amanganta. Marubruban ti pungtut da gapo iti nararamid ko iti anak da. Isu nga, makidamda magaklatan ka di iti karuba baring no adat ti makaibagano sa dinno nga pasir ti Manila, ti ayan na. Planok idi nga mapandanunin manong, tapnon ti kasta, agpakawanak ken kuana, ket iyawid kumitlaeng gapo ta mariknak, nga napatig kanyak ni Melba, sapsapulik unay-unay, manong Robert. Naglabas ti aldaw naliblib ga kuno naliplipata kun ni Melba kaputi kaawan metlaeng iti pakakitaak wenno pakadamagak no sa dinno ti ayan nakabsata. Agingga nga makariknamet ten ni Lola Dalia iti panagbakit ket saan unayen nya makapaggaraw nga gistimar iti uneg ti balay. Idi maysa nga malim imay ni nanang idi pagtengan nga yan ko. Apin may kayo. Madamdamag ko nga sa ano na yan na makabalbalin ni lulam nga dalya. No mabalin no may ko i-rekomendar ti bagik nga agserbilaing nga nakatulong yu dito. Tapno makatigeda ka nakko ket adda o sa rin digiti kakabsat mo nga agad-adal o reta jay may sakit. Agturpusin ni dito nga tawen. Jay laingin may isa nga adim ti pagadalin nito. Anya? Da kayo tiyo may agpresentar katulong dito eh? Ay saan ang babalin na? Namak pa yun no, may digiti gagayim ko. Sikat ti agi serbi, sika nga ina ka mismo. Saan ang mabalin? Saan kayo nga umay dito nanang? Saan ko nga kaya ti plano yung nga may agpresentar nga kas katulong iti balay nga pagiyanak? Pangaasim, jak kayat nanang. Apay nga, ibain mo ka di anak ko nga. Tinam kit may isa nga nakurapay. When no ibain mo ka di nga malukaisan ti nakaabong iti kinataom. Kit maamwanda nga anak na ka ti nakurapay nga naisagpaw kalaing iti babak na. Danda ni jak makasungbat nga madadda nga nagburek ti dahana kiti balikas ti inak. Agtalaw kay dituyen. Agtalaw kay dituyen. Saan nga mabalin ti pampanunutin nyo nga may kay agpresentar na katulong? Saan no kunak ket saan? Aging kakabsat nga nangala kami ti sabaling katulong, manong Robert. Saan niya ti inak? Gaputa jak kinaya.
Dito'y kabsat nga, nagbalin nga kakuntsabak ti katulong, iti panagirwar ko karigiti, mabalin ko nga ilako, iti balay. Wenno naguneg iti balay. No adda ti paglakwak, ikak. Keno da duma, isupay ti tumulong kanya, Manong Robert. Kabsat ko ininot ti panagkapsot, digiti lakay ken baket, nga pagiyanak. Dito'y metten nga, ginundawaya kung ti kinakapsot da. Babaen iti panagilaklako wenno panagtaktakaw ko. Nagtultuloy met ti bisyo, Manong Robert. Agingga nga iti maysang aldaw, binilin ko ti katulong. Ngayirwar na ti jewelry box, ni Lola Dalia. Adu nga minya alahas ti kargana, tinasaw nga jewelry box. Kitambok nga no, mailakot dito amangan taga Sutaribo, ti paglakwak, Manong Robert. Nagkintayeg ti katulong iti bibagak nga, irwar na ti jewelry box, no adagundaway na kititid na kanya. Amangan no, maduktalan ka sa rusto. Saan ka na madanagan? Maduktalan naman, awan to ti amudan. Angin, syakti, sumsumre iti kwarto gusto. Sigurado nga siyaklat tayo iti pagatapan ni Lola Dalia, tinuray ni Lolo Sotero, no aramidag teta. Apay nga saan laingan nga iti irik ka na, mais ken balakong ti alaim iti kamarin. Kasapulak nga ron ti dakila kantidad, kinapaya nga sikat ti mga isuro. Pangasim, diyak kabalinan ti papaaramid mo kanya. No saan mo nga kabalinan? Siyakto ti sumrek iti kwarto da Lolo Sotero ken ni Lola Dalia. Ket siyak ti mangalay ti jewelry box nga deti nunik ti kwarto. Idi tanapan nagpa-check up da Lolo Sotero ken ni Lola Dalia iti doktor. Tugot-tugot da ti katulong, Manong Robert. Ditan nga ginundawayak ti simreg ti kwartuda ket tinalak ti jewelry box nga napno ka iti antigo nga alahas kabsat. Manong ko sa anak nga nagtaktak. Inpang ko deto iti maysa nga jewelry shop. Pinasudi wenno pinakitak iti alahas. Sako pinakwenta no mano ti pakailakwak. Ditoy nga nagkwenta wenno nagkidar iti dandan nili magasot 1,000 a pisos. Ti jaya da nga bayad. Pinabukel ko nga kagudwa ti may sa api milyon wenno 500,000 ti kwarta, Manong Robert. Ket kabsat, sinyot ti agtagikwa iti jewelry shop. Inyawid ko nga rod ti kasta ti kadakkel na nga kantidad. Ngem sa anak ko nagdiretso iti balay da Lolo Sotero. Nagdiretso akit ayan, digiti gagayem ko ket dita nga naglimes kami manen iti arak, Manong Robert. Inom deta nga matiberber. Ngamin, kasla al-alyaen nakakanayon ti lagip. Lagip ko ken ni Melba, iso nga kayat ko ti agbartek. Madama ti inom mi ti maysa nga bar, edi sumungad dagiti pulis. Wen kabsa. Sumungad dagiti pulis ket kadwada da tatang ken ni nanang. Nga ditoy nga, inreklamo dak kano da Lolo Sotero ken ni Lola Dalia. Imbay digiti pulisi jay balay ket gapoy ti dandanag ti amak ken ti inak. Ditoy nga simurot da kadakwana. Inarestar dak gapoy ti panangtakaw ko iti jewelry box. Inbalod dak, Manong Robert. Ngem gapo ta menor di edadak pay laeng, pinarwar dak met laeng kalpasan ti sumagmamano nga oras. Ket ditoy nga agawi da kiti pagtaengan da Lolo Sotero. Ngem anyan kabsa tapan nakakiktot ko idi makitak dagiti arwatek nga dan iti Ruarte Gate. Manong ko. May sa ti kayat na nga sawen. Saan da ko nakayat nga umentra iti uneg ti pagtaengan da, Manong Robert. Nagawid ak na ro di
iti mismo nga pagtaingan may kabsat. Ket dituyen nga nagsubliak iti balay nga nakaya naka. Dumadi din ti pa nagturpos ti kabsat ko nga maysa iti high school. Wen mano, dandanin agturpos iti dayding kaaddak iti pagtaingan may. Ket dito'y nga nariknak ti napalao sa babawi. Ngemawanin ti maramida. Intagbat metten iti bato da Lolo Sotero ken ni Lula Dalia nga saan da ko nakayata makita. Nga uray ti laing arubayan ti balayda ket saan ko nga mabalin ti mapan. Dayta ti nagbalin na bilin ken kayat da nga ipatumpal di opisyal ti barangay. Napalalo nga bain ti amak kada Lula Dalia ken ni Lolo Sotero ngemawanin ti mabalinan na. Pagyamanak laingin Manong Roberta, intultuloy da nga pinagtrabaho ni tatang. Iti mismo nga talon digiti dua nga Dalulo Sotero ken ni Lula Dalia. Irakabsat at daki ti sidong digiti kakabsat ko. No pa'y nabayagin dito nga pasama kiti biyag ko. Kasla sila lang tupay laeng tinapalabas iti lagip ko. Wen mano, pinerdik nga talaga tinapintas nga gundaway tapno tigas ta may kanak itinaranya nga masakbayan. Siguro ket influensya dagiti tao nga diti aglawlaw ko kang runaan na dagiti nagbali nagagayin ko. Wenno daytoy ket bunga ti kinaambisyoso. Dituyan kabsat nga rikipak ti surat ko ngayon turong ko iti programam tinapalabas. Agyaman ako na iti panangibasam ketoy pagayam mo Rostom. Pagayam ko Rostom, just agngina mo iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Amom ti panagambisyon saan niya mangitunda iti kanadakes no ti panagambisyon ket para iti pagsayaatan ti bagim. Tingamin panagambisyon mo ket empeteng mo nga ti bagim ket may sakan nga baknang. Nopay kasta saan mo met nga binuyugan deta iti panagsaldet wenno panagsaririt aglalo iti pagadalan. Agpaisot ako nam nga sabali ti influensya digiti nagbalin nga tao iti lawlaw mo kadagiti agundaway. Ngem addamet laeng keng kakuma nga nang limitar ti bagim wenno nang kontrol kadagiti aramid mo. Saan na may subli ti napalabas pagayam ko. So nga awanen ti mabalin. Napalusutamon tinapinta sa gundaway para iti panagbalin mo kuma nga mas napinpintas iti panagbiag na. No pa'y kasta pagyamanak iti panangipasit mo iti detoy nga pakasaritaan wenno napalabas ti biag kinayat mo pagayam ko Rostom. Ditoyin pa pagayam nga pumakada kami para iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.